Фӏэхъус гуапэ фызох адыгэ редакцэм и ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Фи пщэдджыжь фӏыуэ вжызоӏэ къыдэплъ псоми. Илъэсыщӏэ къихьэм къриубыдэу адыгэ редакцэм и япэрей лэжьыгъуэ махуэщ. Хъыбарыщӏэ нэужьхэм хабзэ зэрытхуэхъуауэ пщэдджыжь программэкӏэ пыдощэ ди эфир. Мыбдеж щхьэхуэу доӏэбэ лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэхэм, дызэрыгушхуэ цӏыхушхуэхэм, ехъулӏэныгъэ зыӏэрызыгъэхьахэм, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. Апхуэдэ къабзэу диӏэщ пщэдджыжь хьэщӏэхэри. Нобэ ди студием и хьэщӏэщ Къэрэшей-Шэрджэсым и МВД-м и лэжьакӏуэ, полицэм и подполковник Къурш Азэмэт. Азэмэт, еблэгъапэ. Фӏыкӏэ деблагъэ, Заремэ. Нобэ илъэсыщӏэ махуэмкӏэ сехъуэхъуну сыхуейщ ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэм. Тхьэм илъэсыщӏэ махуэу къытхуигъакӏуэ псоми. Алыхьым жиӏэ, Тхьэ уигъэпсэу, Азэмэт. Нобэ сыхуейт куэду дрипсэлъэну адыгагъэм. Ар зэрыфщӏэщи псоми хабзэ зэхэту, хабзэшхуэу, хабзэ гъэщӏэгъуэну, хабзэ губзыгъэу, хабзэ щызогъэти адыгэм къигупсыса, ауэ псалъэжь къудейхэри губзыгъабзэ. Ярэби, дунейм цӏыхуу тету хъуа адыгэ хабзэм тету щытамэ, хабзэ къутэныгъи щыӏэну къыщӏэкӏынутэкъым. Уэ сыт жыпӏэн нобэ, дауэ уеплърэ ныбжьыщӏэм я Мис иджысту къыдэкӏуэтей лъэхъэнэм ис щыхэпсэухь щӏалэгъуалэр я гъэпсыкӏэкӏэ, я дуней тетыкӏэкӏэ, я хабзэ зехьэкӏэкӏэ тэмэму пӏэрэ? Нобэ щӏалэгъуалэм цӏыхум адыгэ хабзэ яхэлъу зэрахьэу щытамэ, мы дунейм ныкъусаныгъэ къэхъухэр къэхъунутэкъым, щӏэпхъаджагъэ къекӏуэкӏхэри къэхъунутэкъым. Цӏыхур зиузэщӏынут, цӏыхур гъуэгу захуэм теувэнут, и ӏуэхури зэфӏэкӏынут, лъагапӏэхэри игъуэтынут. Ар къыздежьэр псоми зэдыжаӏэ, унагъуэм дей къыщожьэ, хабзэ егъэцӏыхунри, бзэ егъэцӏыхунри жаӏэри. Тӏэ, иджыри щӏалэгъуалэм сыткӏэ къыщӏадзэн хуей гъащӏэм и япэрей лъэбакъуэхэр, Азэмэт? Адыгэ псалъэжь щыӏэщ, унэм зыщыгъаси хасэм яхыхьэ жэуэ. Ар пэжу сэ къызолъытэ. Япэ щӏыкӏэ гъэсэныгъэ къыздежьэн хуейр унагъуэращ. Унагъуэм бгъасэу къыщӏэкӏа хасэм хыхьа дунейм къытехьа цӏыхур. Нтӏэ, жылэм яхыхьар. Ар и гъэсэкӏэр плъагъунущ, и дуней тетыкӏэкӏэ адрей цӏыху мыгъасэм къыщхьэщыкӏынущ. Уи нэм зыкъыщӏидзу, уеблэмэ. Пэжкъэ, тхьэ? Уеблэмэ, болъагъу цӏыху гъэсар, гъэсэныгъэ зыхэлъыр, зыхэмылъри болъагъу. Нобэ юридическэ щӏэныгъэ куэдым зрагъэгъуэт, Азэмэт. Куэдыр макӏуэ юридическэ вузхэм. Лэжьапӏэ уӏухьэну тыншуи схужыӏэнукъым. Сэ сызэреплъымкӏэ аращ, абы лэжьэн щӏэбдзэныр абы занщӏэу ӏэнатӏэфӏ бгъуэтынукъым. Япэщӏыкӏэ гугъу уехьынущ, улэжьэн хуейщ, улэжьэху уеджэн хуейщ. Нобэ дунейр зэрыкӏуатэм хуэдэ къабзэу уэри удэгъуэгурыкӏуэурэ, нобэ щӏэ къежьэхэр зэбгъэщӏэн хуейщ. Иджыри жысӏэнщи, адыгэ псалъэжь щыӏэщ, зэманым декӏур лӏыфӏщ жэуэ. Удекӏун хуейщ зэманыр. Ауэ абы ущылажьэ, ущытеткӏэ, зэманым ущыдэкӏуэкӏэ, а уи хабзэр пхэлъыжмэ, гъуэгури бгъуэтынущ, уэри нэхъри зыбузэщӏынущ, цӏыхуми укъалъагъунущ, пщӏэи щхьэи уиӏэнущ. Пщӏэ щыуиӏэнур хабзэм утету. Хабзэ жыхуэсӏэр пщӏэн хуейуэ сыт хуэдэрей хабзэми, цӏыху зэхущытыкӏэ дахэм къигъэув хабзэхэр бгъэзащӏэмэ, уэри пщӏэ уиӏэну, цӏыхуми пщӏэ къыпхуащӏыну. Лэжьыгъэкӏэ уи къалэну уи пщэм къралъхьар бгъэзащӏэмэ, ипэкӏэ зэрыжысӏауэ, ар хабзэм утету, уи хабзэр пхэлъу ар бгъэзэщӏэжмэ, ар ямылъагъуу къэнэнукъым, ар гъуэгу пхуэхъунущ. Нтӏэ, шэч хэлъкъым. Мыхуэдэ зы упщӏэ пхуэзгъэхьэзырат. Уи гум илъыр къохъулӏэн папщӏэ щӏэныгъэ Щӏэныгъэ закъуэкӏэ хъуну-тӏэ нэгъуэщӏ цӏыху зэхэтыкӏэ хабзи пцӏыхун хуей жыхуэпӏэу, мис абы ехьэлӏауэ сыт жыпӏэнт, Азэмэт? Нобэрей дунейм дызыхуэкӏуа гъащӏэм елъытауэ цӏыхур тыншу лэжьэфын щхьэ, гъуэгу игъуэтын щхьэкӏэ щӏэныгъэ иӏэн хуейщ япэрауэ. Щӏэныгъэм пэмыщӏу гъэсэныгъэ хэлъын хуейщ, шыӏэныгъэ хэлъын хуейщ. Гъащӏэр нобэ гугъущ. Зыри псынщӏэу къыпхуэкӏуэнукъым, ар къыпхуэкӏуэн щхьэкӏэ шыӏэныгъэ пхэлъу уебгъэрыкӏуэн хуейщ, уэри зыбужьын хуейщ, нобэ щӏэныгъэ уиӏэм нэхъри пэпщурэ пэпщурэ упсэун хуейщ. Сэ сызэрелъытыр ара, сызэрегупсысыр ара. Тыркум къикӏа ди хэкуэгъу гуэрым еупщӏат, полковникт и фӏэщыгъэцӏэ, уи дамэтелъым телъыр сыт? жери еупщӏати, инэрал сыхъуным зы пкӏэгъуэ сиӏэж къыжриӏауэ щытат Мусэлий. Интервью къыӏэрихыу ди хэкуэгъу щӏалэ. Инэрал ухъуным пкӏэгъуитӏ уиӏэ иджыри икӏи сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, пэжкъэ? Пэжщ-тӏэ. Сэлэтыр хущӏэкъун хуей ӏэмал имыӏэуи генерал хъуным, Азэмэт, дауэ уеплърэ абы? Ну, ар уи лэжьапӏэу къыщыпщтэкӏэ, ар уи лэжьапӏэ къудейкъым, ар уи гъащӏэм мэхъу, уи Мардэ узыхущӏэкъун хуей лъагапӏэ жыпӏэу ара? Ухущӏэкъун хуейщ, дэ уи гъащӏэм абы теухуауэ ущыпсэукӏэ, уи гъащӏэр ара дызыхуэкӏуэр. Мы гъащӏэм къекӏуэкӏ куэдым дэ дыхэмыплъэфу, адрей цӏыхухэм хуэдэу, уи лэжьыгъэ щыблэжькӏэ абы ухущӏэкъун хуейуэ солъытэ сэ. Мурадыщӏэ гуэрхэр бгъэува илъэсыщӏэм, Азэмэт? Дгъэува, дылэжьэнущ, нэхъри зэрыдужьыным дыпылъынущ, пхузэфӏэкӏмэ цӏыхум дэӏэпыкъу. Ара ди мурадыр. Нтӏэ. Якъутар зэгъэзэхуэжын хуей жыхуэпӏэу. Хабзэ, тӏэ, хабзэ къутэ жоуэ мытэмэмыр тэмэм щӏыжын хуей моуэ нэхъ щабэу жыпӏэмэ, пэжкъэ? Аращ-тӏэ, цӏыхум мытэрэз ищӏар дэ зэдгъэзэхуэжын хуейуэ аращ ди пщэ илъыр. Тӏэ, ехъулӏэныгъэ уи лэжьыгъэм щыуиӏэну сынохъуэхъу, уэри илъэсыщӏэ махуэ утехьауэ Алыхьым ущӏигъэкӏ, Тхьэм уигъэпсэу, Азэмэт. Пыдощэр адэкӏэ ди нэтыным. Ипэ зэманым дыщым ирахыу бзылъхугъэм иратт жэм, шы, мэл сыт хуэдэхэр. Абы къинэмыщӏауэ нысащӏэм щыгъын лей хурагъэхьыжым пхъуантэдэлъхьэкӏэ еджэу щытат. Абы хуабжьу и гъунэгъу мыхьэнэщ адэ-анэм я ӏэпэӏэсагъэр быным щызыщӏишэкӏэ, сыту жыпӏэмэ, пхъуантэдэлъым хуэдэу игъащӏэкӏи адэ-анэм я ӏэщӏагъэр къыхуонэ быным къыкӏэлъыкӏуэ щӏэблэм и адэ-анэм я ӏэщӏагъэ гъуэгум щытеувэкӏэ. Апхуэдэхэм ящыщщ Куэшхьэблэдэс Амирокъуэ Мухьэдин. Гъэмахуэ икӏам и дахэгъуэу тетха теплъэгъуэхэр фи пащхьэ идолъхьэ иджысту щӏымахуэкуми. Амирокъуэ Мухьэдин ухуакӏуэщ, пхъащӏэ ӏэпэӏэсэщ. Ар зыкӏи гъэщӏэгъуэнкъым, адыгэр и дуней тетыкӏэкӏэ ухуакӏуэщ, къэгъэщӏакӏуэщи. Пасэ зэманым адыгэм къигъэщӏа фэм, гъущӏым, пхъэм, мывэм къыхищӏыкӏа пкъыгъуэхэр, зэрагъэщӏэгъуэнур ямыщӏэу нобэ къыздэсам еджагъэшхуэхэми къызэрыкӏуэ цӏыхухэми зэпаплъыхь, ахэр апхуэдизымкӏэ я зэхэлъыкӏэкӏи я теплъэкӏи телъыджэщи. Мухьэдинщи и гъащӏэр ухуакӏуэу кърихьэкӏри, пенсым щыкӏуэм зэрыжаӏэу, пхъэр игъэпсалъэу, дахагъэ къыхибзыкӏыу, къыхиӏущӏыкӏыу щӏидзащ. Дауэ сытми ущыс нэхърэ, хуэм-хуэмурэ, хуэм-хуэмурэ мис мыбдеж щыплъагъухэм селэжь хуэдэурэ зэуэ, конечно, псори зэуэ къохъулӏэкъым, зэи зыгуэрэ зэӏыхьэи, зыгуэрэ нэхъ ӏеи, нэхъыфӏи. Но унагъуэм щызэрахьэ пхъэм къыхэщӏыкӏа ӏэмэпсымэу хъуар сщӏыурэ си ӏыхьлыхэм, шыпхъу цӏыкӏухэм, си племянницэхэм яхуэзгуэшурэ, мыстурэ абы сыдрихьэхауэ нобэр къыздэсым апхуэдэурэ ара сызэрыщытыр, зэрысщӏыр. Мухьэдин, зэмылӏэужьыгъуэ хъуа уи пкъыгъуэхэр? Сэ сщӏэркъым къызэребгъэжьауэ щытар. Пасэ дыдэу пхъэцӏычхэр, пхъэцӏычхэр хэт зыщӏа жысӏэр Мухьэдин ищӏа жаӏэурэ пхъэцӏычкӏэ сэ япэу зэрызэхэсхар. Ар мыдрей псори шхыныгъуэм, ӏэнэм, пщэфӏапӏэм нэхъ нэхъыбэу пыщӏа пхъэцӏычхэр дауэ уигу къэкӏа? Ар сигу къызэрыкӏар си хъыджэбз цӏыкӏур. Уэрэд жиӏэну фӏэфӏ дыдэу дунейм тет икӏи зэреджари аращ зыхуеджари. Абы хуэсщӏауэ щыта, си абы къынэмысу даже абы ипэкӏэ си племянницэхэм, си шынэхъыжьхэм я сабийхэм яхуэсщӏурэ хуабжьу уэрэдым дихьэхахэу. Ди уэри зэи плъэгъуащ ар пхъэзэш тӏурытӏ яӏыгъыу целый оркестр уву щытахэр, пшынауэри я гъусэу езыхэр, нэгъуэщӏ лъэпкъ яхэмыту езыхэр. Абы сыдихьэхыурэ, ну, конечно, мыр зэуэ къохъулӏэкъым, ар зэ тӏэкӏи нэхъ дэгуу макъ ищӏу мэхъу, зэ нэхъ жьгъырууэ макъ ищӏу мэхъу. Зэрыпщӏым пхъэм елъыта, пхъэр зэрыпщӏым елъыта, пхъэм и пӏащӏагъым, и ӏувагъым куэдым елъытауэрэ ар зэрыпӏыгъми елъыта, зэрыӏэщӏэплъхьэм. Ну, сэ сымузыканткъым, ауэ ягу ирихьу ящӏызолъхьэ щескӏэ апхуэдэу. Дахагъэ къэбгъэщӏымкӏэ нэгъуэщӏым удэгуашэмэ, уи ӏэрыкӏым цӏыхур игъэгуфӏэмэ, сыт щыӏэ абы хуэдэу дэрэжэгъуэ къыпхуэзыхь? Морем илъэс бжыгъэ хъуауэ Небуг докӏуэ зэгъусэу щӏалэ гуп, ну, си ныбжьэгъухэр. Абы Куйбышевхэкӏэ еджэу щыта къуажэ цӏыкӏу Агуей Шапсыгъу фӏащыжауэ иджыпсту. Абы музей дэтщ, адыгэ музей жари къыщыджаӏэм щыгъуэ щӏалэхэр зытӏэтри дыкӏуэри дыщӏыхьауэ щыта. Цӏыху сурэтхэр шыхэм тесу, цӏыхум хуэдизу инхэу. Адыгэ ӏэмэпсымэу дунейм тетыр псори абы адыгэм зэрахьар псори щӏэтхэщ. Къэскӏухь нэскӏухьурэ, ну, сэ сыт шэнт, ӏэнэ, бэлагъ, пхъэцӏыч, псори щӏэт, псори яӏэ. Сыткӏэ мыхэр сгъэгуфӏэн жысӏэурэ къэскӏухьурэ гу лъыста гущэ зэрыщӏэмытыр. Адыгэ гущэ зэрыщӏэмытыр гу лъыстэри. Яжесӏауэ щыта адыгэ щӏалэ цӏыкӏухэр зэизгъакӏуэри сытри псори икӏи. Гущэ пхуэсщӏын за сэ зыгуэрэ сощӏыфри, уэ унэ къытхуэмыщӏа къэбгъэнатэкъым ар уиӏэмэ, къытхуэпщӏтэмэ, жари. Дыгъэкӏуэжри иужьрей гъэм дыщыкӏуэну абы зэманми нэмыс щӏыкӏэм сезоныр щӏимыдзу гущэ яхуэсшэри, а гущэм илъыпхъэр псори илъу, Иджысту моуэ сабий хэпхэ фӏэкӏа хуэмейуэ. Гущэ цӏыбэри псори илъхыурэ яхуэсшэри, я нэхэр къизгъэкӏат абы хуэдэ дахэ мэслъыгъати. Ялъэгъуатэкъым апхуэдэ, мыр тфӏэинтереснэ дыдэ жаӏэу апхуэдэу ястауэ щыта. Кавказ зауэм щхьэкӏэ ягъэува музейм гущэ жьыуэ, гущэжьи яста, жьыуэ тхуей жари. Щӏэуи дыхуейт жаӏэм щыгъуэ щӏэуи яхуэсщӏри ястащ. Адыгэ ӏэнэ яхуэсщӏри ястащ. Псори яхуэсщӏахэ ахэр си гум къыбгъэдэкӏыурэ яхуэдэурэ ястауэ ара мысхэр. Мыбдейми сщӏым и нэхъыбэр согуэш нэхъкӏэ унагъуэм ну зы уиӏэмэ, тӏу уиӏэмэ ара адрейр згуэшу сгуэшурэ апхуэдэурэ изохьэкӏ. Мухьэдин и лъэщапӏэм и пщӏантӏэм къыщегъэувэкӏа и ӏэрыкӏхэм уахэплъэмэ, нэм зыкъыщӏедзэр шахмат столышхуэри. Тетхэри сщӏащ, столри, псори. Къэдабэри щӏэсшхэжа. Махуэ зыбгъупщӏ гуэрэ тезгъэкӏуэда хуабжьу гугъущ ипщӏыну икӏи, ауэ всё равно си гум илъыр зэщӏэзгъэхьа. Ди адэр фӏы ӏейуэ джэгуу щыта, ӏейуэ фӏы дыдэу. Жэщкӏэ Хасин Муратович, Хизир Мусович Баражуков, Шаков Уазир Хизирович, ахэр псори къызэхуэсхэти, Тамов Али Ибрагимович тхьэмыщкӏэхэр дунейм тетыжхэкъым ахэр лӏащи. Нэху щыхункӏэрэ шахматым кӏэрысу джэгуу щытахэр апхуэдэу икӏи езэшхэтэкъым, зыр къыӏукӏмэ, зыр тӏысу, зыр къыӏукӏмэ, зыр тӏысу апхуэдэурэ нэху щыхункӏэрэ джэгуу щытахэр. Зэгуэрым удихьэхыну щытмэ, удрагъэхьэхт абыхэм апхуэдэу. Хьэщӏэщ жиӏэмэ, цӏыху къегъэблэгъэкӏэм пыщӏа псалъэщ. Мухьэдин и ӏэкӏэ кърищӏыкӏа пэшыр хухэхащ хьэщӏэм. Пасэм щыгъуэ езыхэр зыщӏэс унэм къыбгъурыту адыгэхэм ящӏу щыта унэ щхьэхуэщ, ар иджыри къаублэжауэ куэдым я пщӏантӏэхэм щаухуэ хьэщӏэ екӏуэлӏапӏэу. Кӏуэцӏыр пхъэкӏэ къитщӏыкӏауэ точно сцӏыхужкъым, дэслъэгъуауэ щытар шэрхъ гушэрхъым, шэрхъым лампӏхэр фӏэлъу. Зыщӏыпӏэ дей зэ си нэгум къыщӏэхуауэ щытати, мыр дунейм тетмэ сщӏынщи, мо пхъэ защӏэм езэгъыну. Абы фӏэслъхьэн жызӏэри. Гу шэрхъри сэ сщӏыжащ, дампкъхэр, ну, дампкъхэр къэбгъэхъумыщэхукъым, адрейхэри. Дахэ дыдэ хъуа мо пхъэ блынджабэм и потолокым мыдрей пхъэ дампкъри езэгъыу дахэу щӏэуват. Лъэпкъым ди дамыгъэр мис мыбдеж щыплъагъура, мы пэшыр тщӏа зэрыхъуари пхъэ защӏэкӏэ псори дыдихьэхри, етӏэху текӏауэ, мысту иджы ахэр щыӏэжкъым. Икӏи щӏыӏэта мэхъу, икӏи мыст мэхъу. Мы уэздыгъэм и пӏэкӏэ нэгъуэщӏ гуэри фӏэлъу щыта. Ар мы шэрхъыр сигу къридзэр, абы и шэрхъыр мыпхуэдэу сщӏыри фӏэтлъхьэжауэ. Мыри, мыури, мыри, псори пхъэ защӏэу хъуауэ, езэгъыу хъуауэ, умыукӏытэу хьэщӏэ къебгъэблагъэми къыщӏэпшэфыну апхуэдэу унэ хъуа, пэш хъуауэ аращ мыр. Щӏымахуэм хуабэ, гъэмахуэм щӏыӏэтэ. Щӏымахуэм хуабэ дыдэ мэхъур, гъэмахуэм сыт щыгъуи щӏыӏэтауэ щытщ. Мыдэ зэрывгъэплъыр езыр зы. Мыст мыбдеж фӏэлъщ кондиционерым хуэдэу мыстуи. Ар къелъхьэжри абыкӏэ. Иджы батареер щӏишэну мы гъэм Алыхьым жиӏэмэ мыстэ. Ара, пхъэ защӏэ псори икӏи. Телевизорым и пультхэр мыбы телъу щытщ. Ара, мыбдеж щӏалэхэр къыщыщӏыхьэкӏэ шахмати щоджэгу къыщӏыкӏэротӏысхьэхэри, шей щызэдофэхэр. Сытми, адэм и зэфӏэкӏыр къуэм и дамэщ жызыӏа адыгэм пцӏы иупсакъым. Мухьэдини и зэфӏэкӏым цӏыхухэр егъэгуфӏэ. Абы къинэмыщӏауэ, Амирыкъуэ Ибрэхьимрэ Кӏунацрэ я щӏалэхэм ящыщ зы Мухьэдин и къуэш, и шыпхъухэр ди хэгъуэгум фӏы дыдэу къыщацӏыху егъэджакӏуэ, гъэсакӏуэ ӏэзэ къызыхэкӏа защӏэщ. И адэ и псэр зэрыгуфӏэм шэч къытомыхьэ япэрауэ, сэ сыт щыгъуи жызоӏэ, и быну хъуам уэ нэхъ ещхь яхэткъым. Сэ сщӏэкъым адрейуэ ди къуажэгъухэм къыбжаӏэ. Ар къызжаӏэ псоми. Хуабжьу урещхь ди адэ. Зэман гуэрым мыбдеж машинэм сыкъикӏыжри, гъуэгум адэкӏэ сыщыту сыкъызэпрыкӏыжрэ пэткӏэ, Марусэ, Сэкий Марусэ, моуэ гъуэгум зэпрыкӏыну накӏуэу сэ сыкъызэпрыкӏыу дызэхуэзауэ щыта. Марусэр къэувыӏауэ и нэр моуэ жауэ зыгуэрурэ щыту зыгуэрэ къыщыщӏа сфӏэщӏа. Марусэ лӏо зыгуэрэ уи лажьэ сыт къэхъуа? А сымыгъуэрэ. Мацэ тхьэмыщкӏэр къэтэджыжа къысфӏэбгъэщӏа, сыту урещхьыщэ, жери апхуэдэу къызжиӏауэ щыта. Уи шыпхъухэр, уи щхьэгъуси сыти зыфӏэмынэ егъэджакӏуэхэт. Ауэ мыдрей и ӏэщӏагъэмкӏэ, уи адэ и ӏэщӏагъэр уэри. Си адэм, конечно, абы и ӏэщӏагъэ нэхъ япэ итар егъэджакӏуэу щыта, зэрыщытарат, ауэ егъэджакӏуэ сэ къысхэкӏакъым. Къысхэкӏар етӏуанэ ӏэщӏагъэу иӏар зэрыригъаджэу щыта, мис мыбы школым дей инструментхэр первэу дэслъэгъуахэр абдейхэрат. И инструментхэр мащӏэщ щыӏэжыр, ауэ ну щыӏэхэщ. Пхъуантэ, пхъэ пхъуантэжь гуэрым дэлъу моуэ ӏункӏыбзэ къабзыкӏи фӏэдзауэ мыстым тету. Папэ щыщымыӏэм дей зыгуэрэ сщӏыну сыхуей сыжэти а ӏункӏыбзэр ӏункӏыбзэншэу ӏусхыу зезгъэсат. Зэтесхти, инструментхэр къасщтэт. Амирыкъуэ Мухьэдин и щӏалэхэри къуэрылъхухэри нэхъыжьхэм ящхь хъужыным хущӏокъу, я ӏэзагъхэм махуэ къэси зэрыхэхъуэм езыми гу лъетэр. Си щӏалитӏыр хуабжьу ӏэпэӏэсэхэщ. Иджыпсту увмэ, сэ сщӏым хуэдэр тӏэкӏи сагъэкъуэншэжу пӏэрэ жоуэ ящӏыфу апхуэдэу, особенно щӏалэ нэхъыщӏэр хуабжьу мысту щытщ. Мыдрей цӏыкӏухэр, мыстыр внук цӏыкӏухэр Яфӏэгъэщӏэгъуэн къэмыу. Яфӏэгъэщӏэгъуэн къоуври. Инструментхэр сымыгъуэтыжу зэбграх, мобыкӏэ зым пхъэ пех, мобыкӏэ зым зыгуэрэ еупс, икӏи дехьэххэр. Ну, адэкӏэ ящӏэжыныр сэ сцӏыхукъым абы, ауэ мэӏэбэхэр. Гъэщӏэгъуэн гуэрэ Мухьэдин Мамыстыр. Гъэщӏэгъуэныр сэри сымыцӏыхуурэ мыпхуэдэурэ къызэхъулӏа хъуа мыр. Пхъэдакъэ пхъэр зэпысхахэт мыпхуэдэурэ. Пхъэдакъэ къыпыкӏам сехъуэпсэж къэзгъанэри, сыупсмэ, къизбзыкӏмэ, сепэщэщ хуэдэурэ, сепэщэщ хуэдэурэ, итӏанэ мысхэр уирысовываться щыхъукӏэ, уже уи щхьэми зыгуэрэ къохьэкъэ. Сабийхэм шашлык ягъэжьэну ӏейуэ ялъагъу дей. Щагъажьэкӏэ шашлыкыр моуэ къралъхьэркӏи ӏэнэм. Моуэ яӏыгъыу къытрагъэувэж хуэдэу. Мыбы соус гуэрэ илъ хуэдэу, аджикэ гуэрэ илъ хуэдэу, апхуэдэу вообще. Ну, къызэхъулӏа хуэдэу солъытэ. Моуэ и щхьэр тепӏэжми хуабэу илъу къипхыжыну. Нэр зыгъэгуфӏэм псэри йохуэбылӏэ, дахагъэрщ дыкъэзыгъэщӏам и нэужькӏэ дунеижьыр зэтезыӏыгъэу ябжыр. Дахагъэ къэзыгъэщӏхэм папщӏэ игъащӏэми жаӏэрт лъэпкъыпсэм и ӏункӏыбзэӏухщ, жари. Апхуэдэ хъугъуэфӏыгъуэхэм нэхъ лъапӏэ щыӏэкъыми, ди щӏэблэр гурыхуэу, Набдзэгубдзаплъэу, акъыл жану я ӏэрыкӏ дахэхэмкӏэ дагъэгуфӏэу илъэсыщӏэ махуэ дытехьауэ Тхьэм жиӏэ. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.